វិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចនៅស្រុកខ្មែរវាគម្រាមកំហែងធំដោយសារអ្នកដឹកនាំវាអត់ចេះបច្ចេកទេសឥឡូវយើងឧទាហរណ៍មកប្រទេសថៃវិញណានាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃពីមុនស្អីគេនាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃអូចាដែលតាហ៊ានហ្នឹងហើយហើយប្រជាពលរដ្ឋថៃមិនមែនថាអត់មានអ្នកចូលចិត្តហ្នឹងគេល្អជាងខ្មែរហ្នឹងគំថាគេអក្រក់ជាងខ្មែរគេល្អជាងខ្មែរសងតែ60-70%ផងនៅតែថៃគេអត់ពេញចិត្តឃើញទេគេបោះឆ្នោតគេចង់ឲ្យជំនួសចេញគាត់ក៏ចោះចេញហើយដល់ជាប់លោកអីលោកសាក់ស៊ីនេះណាជាប់លោកសាក់ស៊ីនេះគាត់គាត់បានសន្យាឃើញហ្នឹងអាហ្នឹងដល់ពេលគាត់ជាប់ធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីទៅគាត់ធ្វើបានល្អប្រជាពលរដ្ឋគាត់មើលតម្រែតម្រង់គេចេះកែតម្រែតម្រង់គេចេះច្នៃឥឡូវឧទាហរណ៍មហូបមួយមុខហ្នឹងយើងធ្លាប់តែញ៉ាំទៅអារសជាតិហ្នឹងវានៅដដែលដដែលអញ្ចឹងយើងគិតថាបើយើងមហូបហ្នឹងនៅដដែលទេប៉ុន្តែបើយើងច្នៃរសជាតិហ្នឹងដាក់អារសជាតិហ្នឹងយើងដាក់ប្លែកតិចដាក់អីផ្សេងតិចមកឲ្យវាប្លែកជាងរសជាតិដូចដែលរបស់ហ្នឹងតិចទៅយើងដាក់ឲ្យវារៀងមើលទៅដូចថាតំណងវាឆ្ងាញ់ជាងហ្នឹងតិចអីអញ្ចឹងទៅណាអាហ្នឹងវាដូចគ្នាអញ្ចឹងលោកសាក់ស៊ីននៃនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅប្រទេសថៃហ្នឹងគាត់ចូលមកឃើញទេពេលតែគាត់ចូលមកគាត់តម្រែតម្រង់ចំណុចច្រើនហើយអញ្ចឹងគាត់ចង់ធ្វើម៉េចឲ្យមានភ្ញៀវទេសចរច្រើនជាងនឹងឲ្យប្រទេសគាត់ហ្នឹងទោះបីយ៉ាងណាដោយវានៅមានដូចថាមានអាចំណុចច្រើនដែលភ្ញៀវទេសចរចូលចិត្តមានរកកម្រៃបានច្រើនប្រជាពលរដ្ឋនឹងធ្វើការបានច្រើនជាងមុនឥឡូវយើងឧទាហរណ៍ថាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីអូចាដែលពីមុននៅប្រទេសថៃហ្នឹងគាត់អូគាត់ជាប់នាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រជាពលរដ្ឋមានការងារធ្វើត្រឹមតែ70%ឥឡូវយើងឧទាហរណ៍ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងពេលដែលនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីមកគាត់ចង់ធ្វើលើគាត់ថាអញចូលមកធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីអញបានសន្យាជាមួយប្រជារដ្ឋអញ្ចឹងអញត្រូវធ្វើឲ្យលើ70%អញយ៉ាងណាឲ្យបាន90%លើ20ឬក៏100%អាហ្នឹងហើយដល់ហើយឃើញគេចូលមកដល់គេមានបច្ចេកទេសខួរគេខួរក្បាស់គេគេចូលមកដល់គេមានការអាប់ដេតគេធ្វើម៉េចឲ្យមានការឆ្នៃទៅប្រទេសគេនឹងមានការរងរឿងអញ្ចឹងមានអាចចំណុចនេះអាចចំណុចនេះគេធ្វើបង្កើតរោងចក្របន្ថែមទៀតអញ្ចឹងគេឲ្យភ្ញៀវបរទេសចូលមកលេងប្រទេសគេហើយមានការដាក់មនុស្សទុននៅស្រុកគេអញ្ចឹងគេមានការនាំចូលអីវ៉ាន់របស់គេនឹងចេញទៅប្រទេសក្រៅបន្តថែមទៀតគេមានការអាប់ដេតនឹងឆ្នៃឲ្យច្រើនដល់ភ្ញៀវបរទេសគេមើលមកឃើញថាប្រទេសរបស់គេមានអាចចំណុចនេះមានអាចចំណុចនេះច្រើនយើងមើលថាប្រទេសថៃវប្បធម៌អីតិចជាងខ្មែរយើងទេណាដូចជាភាសាអង្គរខ្មែរយើងល្អលេខ1តែរបស់គេមិនសូវល្អតែគេល្អស៊ីគេចេះឆ្នៃតែយើងគ្រាន់តែល្អមើលយើងអត់ល្អស៊ីគេមិនសូវចូលចិត្តអាហ្នឹងមកពីបច្ចេកទេសមកពីថ្នាក់ដឹកនាំសពថ្ងៃវាអត់មានបច្ចេកទេសយើងថាអាខ្វាក់នោះណាវាងាប់ទៅហើយអាខ្វាក់នោះវាមិនចេះដឹកនាំប្រទេសហើយថាបាក់អានេះចូលមកហេតុអីវាអត់ចេះឆ្នៃឥឡូវយើងនិយាយចេះថាហ៊ុនសែនទៅវាអត់សូវចេះអង់គ្លេសវាអត់មានតែតរៀនសូត្រថាអាហ៊ុនម៉ាណែតវាធ្លាប់តរៀននៅដល់ប្រទេសគេចុំហេតុអីវាអត់មានអាការកំណត់ខួរក្បាលរបស់វាថាវាកូនយុបតែវានិយាយរំទេយ៉ាងណាយើងត្រូវមានអាដុសក្បាលនេះដុសអាក្នុងក្បាលខួរនេះឲ្យមានឆ្នៃមួយធ្វើអ្វីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅប្រទេសខ្លួនឯងប្រទេសហ្នឹងឲ្យមានឆ្នៃមានការងារធ្វើមានកម្ពះដែលប្រជាពលរដ្ឋហូបរាល់ថ្ងៃនេះកូនគាត់នេះគាត់នេះចឹងត្រូវជួយគាត់ឲ្យបានច្រើនប៉ុន្តែយើងមើលនៅប្រទេសខ្មែរយើងគឺមានច្រើនបំផុតគឺពួកលួយហើយនឹងការសូករួយអាហ្នឹងហើយចឹងយើងមើលមន្ត្រីរាជការអង្គញាយើងមើលណាតោះអស់មកនៅស្រុកខ្មែររបស់យើងទី1អត់មានសញ្ញាបត្រត្រឹមត្រូវការរៀនសូត្រខាងអុកញ៉ាអត់មានសញ្ញាបត្រត្រឹមត្រូវការរៀនខុសការរៀនសូត្រខាងតឡាការអត់មានសញ្ញាបត្រត្រឹមត្រូវការរៀនសូត្រខាងកុយអត់មានសញ្ញាបត្រត្រឹមត្រូវការរៀនគុកការរៀនសូត្រខាងវិស្វករខាងផ្នែកក្រដាសស្នាក់អត់មានទាំងអស់អ្វីហ្នឹងនឹងការចាត់ចែងខាងមេគុំគឺអត់មានអត់មានទេអញ្ចឹងហេតុអីបានខ្ញុំនិយាយពាក្យហ្នឹងបងប្អូនយើងក៏លេចមកមើលសក់យើងមួយទៀតដល់ពេលចង់ធ្វើអីធំធំអាខ្លះពាក់សាក់ពាក់ផ្កាយពាក់អាខ្លះពាក់សាក់ផ្កាយ1ផ្កាយ2ណាបងប្អូនអាខ្លះសាក់5ហោះផ្កាយ1ផ្កាយ2ខ្លះសាក់5អញ្ចឹងទៅកូនអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែវាអត់មានគូបាយវាមានតកាពុកលួយអញ្ចឹងអាចំណេះនោះវាអត់មានអញ្ចឹងវាទិញវាដូចទិញកៅអីអញ្ចឹងឥឡូវកៅអីហ្នឹងអាម៉ាន់កៅអីកន្លែងអំណែងហ្នឹងម៉ាន់50000ណាអញ្ចឹងវាទៅរលួយជ័យគេមកទិញអាកន្លែងហ្នឹងដើម្បីអីដើម្បីមានកន្លែងហ្នឹងរកស៊ីបានចេះដល់ឧទាហរណ៍អាកុយហ្នឹងវារកស៊ីបានប្រាក់ខែវាតែ5-600ទេណាហេតុអីបានគ្រូនិយាយចឹងប្រាក់ខែ5-600យើងនិយាយចឹងហោហើយកន្លែងហ្នឹងវាខ្លាំងប្រាក់ខែ5-600ប៉ុន្តែបើថ្មខែវារកបានរាប់ម៉ឺនវារកមកពីណាបើយើងមន្ត្រីរាជការអុកញ៉ាគេស៊ីតែប្រាក់ខែរត់យើងរកមកពីណាក្រៅទៀតបាន5-600,000ក្នុងខែឥឡូវយើងគិតមើលអាហ្នឹងស្អីវិញអាហ្នឹងហ៎ព្រោះអាហ្នឹងការពុកលួយអញ្ចឹងយើងត្រូវយកថាមន្ត្រីរាជការអុកញ៉ារត់យើងត្រូវស៊ីប្រាក់ខែរត់អញ្ចឹងយើងធ្វើអីខ្លះ
chấm nước ấy khá dương thử bắt đầu ai chịu chôn dương miền ca nơi xuống dương ở miền ca phục luôn dương mới bật tay kia này mới mới làm cái đó nên ngã cái đầu cứ bật tay nằm ở một phía tay để miền ca phục lùi hai cái xít đập lại hai tay xong bay tả hiên xong bay tả nẹt thơ ca bật ly tam khnol bật ly tam ấy đại sả đá cho cái xít đập lại hai tay ta khai rót hay đập khai rót trên bị nào hả đập khai rót nó trên bị nào đập khai rót nó trên bị dương bằng phun trên bị dương tổ ốc nến nó dương bằng phun mình chắc là lôi bằng phun nó thử cho từ này cho từ không rồi ok cho từ không rồi thử ai khai lôi nó lôi nó thua ai khai bằng bật ly nè bong mình tray đi chả, na bong bẹt, bong cứ lục bằng liền, thưa ấy ở khnòn sập cứ lục anh ấy, chui từ đó nè, từ đó anh ấy hai, hai dương mưa sọc dương quỳnh, khnòn sọc mai dương miên lôi ruột đi, hai lôi ruột là cái này nè, lôi châu má cứ bị chạy khi bạn ấp miên lôi đi, đồ thì ho khnòn co vật mà chín năm rồi bán pi rồi liền, dương dễ chạy, mà chín năm rồi bán pi rồi liền pi muộn, hai lôi nữa, tay nè. Chứ là mê vì nó ạ, thật là đặc ngon nó ạ, để chú rộng tới bị chạy cháy, nó bị chạy khí nha, bị ạ khổng khổng tiết ở lình. Hay lôi rộn là thật nào. À nâng bị ạ miên ca lôi tổng còn, hay ạ nâng bị ạ đăng thác. Nhưng thế bây giờ mà, nhìn châm tạc rô xa biết, khí biết, vì ạ phó bị tục vào tên nâng, ai tới đổ cho họ. À lấy dương dễ phát một tiền, phát nãy xe là cách. À lấy chân bị khởi, dương dễ chê bình, ná, dễ chân vào đó. Chân bị xa, bị trôi mất sọc mày. Bị khơi bị tê khmai miên bị chi bị chết đó lộ miên ra em miên miên ảnh hay bị chlát nà bộ ả chân nó bị chlát bị khá bất bị khá bất bóng phong khá bất tâm chlát mà châm xăm bị bọt đọc bị bọt phòng buôn đi tê châm giấy khá bất cả khoảng tâm ngọt cho mà bị chlát nó bị chéo chiều mưa ả cả lãnh phụt nô cả lãnh prey chơ ả cả lãnh miệng ra cha xuất đây bó lì xa sọc rụng đó là bê hói ạ chị bị thơ mà chết bị tha anh thơ à anh thơ cả thơ chùm đất mùi nà thế nhé chùm đất mùi xay đang bị thả lấy này khiêm ơi này anh pi rồi liền bay rồi liền lại đi khiêm tỉnh miền ấy chẳng hay pu à nó pu à mình tay cho anh lại nó hay nó à hôn sai nó à rồi cột ngọc tới nó bị phơ bị ắt bị phơ chẳng hay bị thả mấy bị sốt chết rồi lôi nó hay chẳng chân bị chà na cà phê muốn thôi chụp nuôi đi chụp nuôi đam bay bị dốc phong bị dốc phong lại nó bị thả lại bị chụp lại bay rồi liền á bị đâu bên ban của anh không ổn rồi quan liền hay chẳng mưa mà tên này mui mui chưa mưa sọc thay sọc vuông sọc ấy biết xua tha bê để chân bê để ấy tơi nhẹ nhẹ thì tay biết châu tam khai ra biết kệ đào châu chẳng chẳng ấy kẹo đào châu thế hố kệ đắng hai miếng tập ở tay mai dương tê để chân chết mai dương môi trường luôn à phụ mà tay nó đây bị lửng ngu phụ các bạn bị ập chết đi bị đắng ấy thì chân hai bị thở ấy xe cách hai chân hai bị hai chân hai phụ chân á mà đó bị châu xâm tinh xâm tinh xâm tinh chặt đang phục long vào đào đào bê cục đó vì thơ bằng cao ra ô vì thơ chậm lại lôi á biết chưa vì chậm lại lôi vì thơ buông đinh thơ ấy chứ anh nữ vì thơ tổng on nó sầm đập sầm đập hay số sầm đập tài khí với sầm đập tài nè miên miên hay dương cái đó dương anh thơ cả đấy bạc hay dương bạc hay dương tình chớ bị ba luôn chặn là sập máy bị ở càng cái máy thử men ở càng mà co càng là đi thử vì chưa bạc hay bằng má dương si bằng má không khai hả pi rồi ha sắp tự bay rồi ok hay lôi một đại chấm bàn tí à kha ban là kha ọt hay đợt phải hai bề kha ba ở dưới ọt bạc hay xua tha một tay ăn nước chua dương tí ọt tí hai ăn đấy vì đồ bàn lười lười thằng tí đào chấm hai bị thừa chỉ nữa nó bị cục rong sọc phải cục rong của mà kia của ấy của ta nè ăn đấy cái lấy nó mua chấm nọ nhưng mà toàn vậy dương nó mua chấm nọ nè ba à cái lấy nên hai chấm bia cục rong sọc máy bị thừa tam bơ chấm à lấy dương mới xe là cái dương đá xe là cái dương chót cho mua chậm stop xe là cách dưỡng cho mũi chân ban hai đấy không gì cho mũi chân hoàng ngày đấy chân nó sọc mải lục lò nhưng chân dưỡng ăn miên xe là cách non tư tam à lọc tập tam ấy thế ăn miên thế phiền tình nha ăn miên thế hôm nay trả sĩ dưỡng ăn tròn bàn không để xa ấy để xa dưỡng đòn chân tới nè dưỡng bẹp con thì mũi bành há rương ở một tê chiệt na rương đại một lốp sức mà nữ đôi chia à can để chịu đoạn tệ ác phạm nữ một lốp sức nữ thơ ba bị chia vào đó mà na thơ ba thơ ấy mình áo dương cạp trình tệ đòn chân tới ca kệ bất y về chân tiếp bị ọt miền lối bòn tệ chẳng bị kết hai bị muốn bị dạy tha tệ bị dạy tha ớ ắt khoáng mà ra một quan liên không một chấm bằng ở bằng tặc na bằng tặc không một quan liên không một chấm bị ắt khoáng lên một bay rồi liên một quan liên bị ắt khoáng lên chẳng bị thử thử vì che tan dễ cho bao vị thơ thế hoàng ai vị thơ thế hả bờ thơ mà không ai ngọt thế hả vì muốn việc khoản mình thằng hai lúc khác để sai miền ibe nó à lấy giọt miền ibe nó thế à nó ibe miền hai công sự thơm thá nó ở ông ta chết và tây kia mà chui công sự thơm và tây dương ruột ngay nơi không một chi không ai thấy nơi chỉ mua trận hai chỉ mua chúa nẹt lúc con và tây không ai mới ở chị bà dương khi ông dễ ca bất dương mới được rụng đáp chứ rụng đáp và lý rụng đáp chuồn mình tây đi cá rụng đáp chuồn nó sai tiết mê không à vậy vậy nẹt lúc con rụng đáp chuồn hay à khuôn mà lại đi nơi dùn hái cầm dùn tiền
nị chịu đoạn tới tại ấp ái thôi bà gì anh đó trong một tây dương loa thái miên dày nơi đồng đặt trận sập cột châu mà sập máy kia cột tầng ở kia cột chứ này cột dương chứ này dương hiện đại một thế hay dương miên sệt cậy đà xây cái dương sập thái dương lụa đầy sáng dương hai chấn bảo vì ơi đập tầm nãy cá chứ bây giờ là bỏ dương từ lụa sập kế vừa vậy tìm lại lại chứ loa thái dương lụa đầy sáng cam co cam này đầy sáng dương thứ ca đồng chặt mũi chừng luôn này thống bị bạc để nát để cả ai để ai chẳng tới đặc biệt dương bạc bạc hai gì anh nói hai vận tay là bóc luôn dương chỉ bứt á chỉ khmái dương đại non chân tư tăng tôn rộp quan tôn tơ sọc kê tí dương ọt miên chắc ọt lý thở vô dương ọt miên xe được cách đào tí xe được cách dương tiếp xa là bỏ dương trời chọc là ngực sổ án nâng hai đại khiêm trong ai nẹ tỏ ọt nê bị trà này hãy sẽ đạp tiền chung bình bài hà ní nẹ chung niên này áp dụng vật nâng tùm nứt người ta trào chiếu đã có đầy bụi bà rong trong cuộc xe được cách Campuchia đòi chặt tục thả sức xe đây tiếp thang nhiều bài cứ chứ bánh hà áp dịp hiếp đại trời đọc xe ดาวไปจุ่มรุ่นไอเซตเกตเงือกลางเวงขณะได้กรมหุ่นทรายดอกสไลอย่างไม่บาอาเนื้อจุ่มรับมันเตยอาจอยมาลายหุ่นมาไหนในสังคมตอนนั้นดอกสไลอย่างไม่บาดอกสไลเตยแต่ดันยวนเตยแต่อัดไอเซตเกตยวนโจอัดไอตมนุลบาดยวนโจสกขมายไฮเตยมีนบาขมายเตยนวลเจนเตยสกเกไฮเตยเพื่ออย่างไม่สตาร์สตาร์ไอบานตีสตาร์ในบอร์ดติอันนั้นไอยืนเถื่อนบางนะ อันนั้นอายุเท่าไหร่บ้างนะอันนั้นยืมเมื่อประเทศไทยเพิ่นเพียสกไทยสกไทยอะบองโปนะขนมวิชนามขนมวิชนามเกสยอมรัฐพอกเกตเตอร์ผมมันร้อยผมมันเต่ามันแม่ตัดประเทศไปร้างมวยดีนะนักเชื่อมใหญ่แผ่นรอบจอตอนใหญ่แผ่นสีพองเชื่อมใหญ่ทำแผ่นรอบนะมันแม่ตัดประเทศไปร้างอเมริกาออสเตรเลียดีนะกระดกผิดพบแผ่นรอบต่างอ๋อในอเมริกาในออสเตรเลียกันดาครบต่างสาขาครบหลายไทยมีต่อสาขา นะให้ยืมยืมอัดเมียนติดซ้ายืมอัดเมียนสาขาในสกเกตต์ก็มาพี่เราอยู่เมียนยืมเมียนล้างเลี้ยบุ้ยจันยืมไทยอัดเมียนสาขาในตัวคือวันไอ้ยืมบอกนอนเตอร์อัดเมียนเต้ไทยยืมเมียนสาขาบอกว่านอนเตอร์ให้เอาติดห้องมวยจีนนะปุ๊บเฮียเตยจ่อในสกเกตมาเลยนักสื่อไทยจังเกมเมอร์ตามหลุดดังให้เกมเมียนกายเกตตาชิมวยตัวเกมเมอร์รวมจากกิจจังบ่าวหนุ่มต้นสาขาจังนะ เกิดอาชีพมวยเกิดกีตาร์เนี่ยไอ้เป็นเลิศเกิดกับปองไอ้จังไทยวิชาคาเกิดอะไรเป็นเลิศเจ้าให้จังตาปุ่นนั่งอ่ะเกิดเคยไปเต้นนั่งนามุ่งเต้นนั่งมีนสันตะเพียบให้มวยเต้นพี่เต้นพี่เต้นโจกกระชั้นมีนเอาไว้ในทุนเทียนหล่อจังเกิดดั่งนุ่งต้นเกิดดั่งบนนุ่งต้นเนี่ยในสกไทยให้เกิดช่วยน้อมตีพซาหรือบอทไทยน้อมหรือบอทไทยเติร์นเจนจะสกเกิดอ่ะนั่งเฮ้ยอ่ะนั่งเงินสินเยอะเถอะย้อนให้ยังมีนใส่ดอกเกิดโจมาสกไทย คยเคยเสร็จแต่แกทำไมอ่ะเต่าแกเคยอย่าไว้ได้มันละอออาณาเมื่อกี้จองเยอะเลยกี่โมงผมพลางเจ้ามาดักตีซาแต่ปัตเต้มวยได้อัดเมียนอาไว้ซ้อนเนี่ยปัตเต้มวยได้อัดเมียนการทุกรองเนื้อยุ่งรับเต้มเต้การทุกรองปัตก็ได้ได้บ้านรัวเอาไว้ได้เธอได้ชิบ้านรัวจังแกเคยปัตเต้ไทยแกเคยพี่เต้จอขนมวยชนะวยชนะจบอ่ะพี่เต้จอแล้วสำคัญนะบุปผาเถื่อนเยอะแล้วสำคัญนะสำคัญเราชีวิตเราบอกเยอะสำคัญเราตีซาสำคัญเราเอาไว้ในยืมเงิน นั่งจังพี่เตยจอโจ้ยืมกับลูกกับไรได้เฮ้ยตีฟ้ายืมกับน้าเอาไว้เอาไว้ยืมกับมิ้นตามพนักรับทัวร์ไอ้เมียต่อหนึ่งขนมพี่เตยจอหนังหันอันนั้นกิจการปิดนั่งจังพี่เตยจอแต่กิจโจมาสกไทยจังกิมเมอร์ดับเนื้อปิดไทยกิมเมอร์ตามฟีการดำเซอร์กิมเมอร์จังบันเทิงไทยกิเธอจมหนึ่งมวยสำหรับพี่เตยจอเจ้าไอ้ดำเซอร์ เธอจมลอยนี่ก็ไหลดาวเลี้ยงจมลอยพลายเชอร์ล้อล้อได้จมพลายจังกับจมจิตกับคลักกับอัศสวัสดิ์พลายเบียนไหลได้กับคลักกับอัศสวัสดิ์จังได้จมพลายนั่งเกะได้หกจังกิสระบอกได้คลักกับเจ้าหกจังกิสระจมลอยจมลอยดีจังกิยบเลยแต่พอแล้วนั่นแต่ลุ่นนั้นซาบอกอะไรซอกกระลำซามาไอ้ปิ่งจังกิมีตีซาบอกกี้น่าสำคัญนะตีซาให้จังกิมีโรงจักจังกิเปิดตาเลยเนี่ยไอ้เธอเปิดเนี่ยเอาที่หัว อันนั้นเนี่ยไอ้เธอเปิดพลายเปิดเลยต้องเธอจะเกลี้ยงกับปองจังขนมขนมประมาณใบมวยตาวปีตาวที่เธอโยจังตะกี้เธอเปิดจังโรงจักกี้กี่โยตระสาขาคุปตีอันนั้นกี่เธอจังกี่เมียนซับตามปีตะโกนตามปีซับกี่โยมาลุกสาขาคุปเขยิ่งให้ยืมให้ยืมหรือบอกยืมในสมัยหรืออ้อบอมพอดให้ยืมชื่อจับเต้ได้ยืมอัดเมียนสาขาคุปก่อนลุกปุ๊บก่อนนะอันนั้นได้ยืมชื่อจับยืมเธอไอ้จัง ให้ยังมือดอนจังไห้ไปเจียบรถขมายยังได้ตัวนู้นนึงปฏิทัยกดก็มีกำไรตามนั่นได้แม้ท่า
là o tầng o tây bên tay cốt có miên cầm lại chân nữa đây xa cốt miên tìm xa đây xa nơi sọc thái kia miên tìm xa rung chặn chân tới cốt cả ai cho rung bản cốt tơ sọc thái cốt thơ ca này khác thơ ca rung chặn thơ ca ổ tay chân tới miên phía tề cho chưa mất tề dưỡng nè khác cốt thơ ca ổ tay thơ ca khang đi tốt khang ấy ấp miên phía chắc cốt ban lại khai gì họ mua tiền nè khác cốt lụa tam lời lụa ấy bán lụa ấy ấp miên nè tình miên tạc mai như một màn hai trong miên tề tề số sốc khăn nè mình mới là dân lụa ấy tạc mai như một mốc mới thêm dân lụa ao tầng óc đại kêu chân chết đại chân sông khăn nát như tỷ do bà bờ tê môi răng miên như tỷ do tí cứ chào bạn dân ăn ăn vậy thôi miết tầm môi phe rồi pi phe rồi ok thì no như tỷ do sông khăn cứ dân miên giang tích có vùng bảy phe rồi ta vùng bốn phe rồi này hay dân mơ bờ tê thái hay công tham bờ tê thái đồng lạc tí biết làm như tỷ do nè mơ ở chỗ bạn ba sập hơi ba anh ấy mơ ở chỗ bạn nè phiên tên đó rồi đặt tìm mua và tên thay à gì nè à gì nè chấn ni ấy chụp con ấy cứ ni tê thay rồi đặt tìm mua nè như tê sò bộ Ả Rập bộ ấy bị châu chất là sọc thay sọc thay hệ nè các ta hệ ấy bằng thay á bị châu chất và cao à sấy sấy trên trên ấy thơ sấy khôi ấy tam phơi quăng à nó hay là cái tẹt tiếng cái tẹt tiếng như tê sò à nó sầm rạp ô thì họ sầm rạp lên nè đại quan lụ ở lụ phơi lụ đôi tha lụ phơi phê lụ ấy nắng à nó nhạc khác quạt lụa chân quạt có ban cầm đáy tới cà rô xì bàn hay nhạc khác tới quạt chuột nè bà đọt đây xùm nàng có vô quạt được anh nó cái trời thua chân mến ha quạt tên thì môi là môi bóng ổn bố bà đọt cái châu chân sạp bái nè cà rô xăm sốt ở đốc nàng nào cái trời miên ấy chụm lợi nhận có là thay dương chê xùm khán cư dương trời chê prong bà dạ trời miên bà lý miên ấy trời miên à chụm lợi nhận cái trang này anh nó bàn tẹt tiên như tê cho mà bàn cho sọc dương sốc dân mình phỏng án thiệt rồi mình mới thay ở ca chương mà ổ thì bằng tay sốc dân sẽ được cái gọt miên sọc nè mùi tiết sẽ được cái gọt miên hay mình trái ốc nha đi ca ổ nâng ọt miên nè nà mùi để cho bàn lọt rất là bốc ở lùi cho khi tê cho kê mình hát cho chỉ vật kê mà cháu đây phải tê mùi lùi plan xùm lạp kê vay kê nô tê nè lùi kê sọc cực chặt kê mà lốp ảnh nâng ấy kê mình hát cho tê vô chỉ vật mà cháu ảnh chân hay à cái lấy chứ công thập khi tê cho tay hay bắt ọt miên ốc không khoa tả mùi nâng đâu miên tiện công mà sọc bởi dương thời khôi chung một mùi bì hào ấy nhá mưa tam internet tới mưa tam internet kia nằm sọt sai dư dư tới kia ọt châu chất bà tê nằm tê tới dư lại chứ bà mình mến tha bà tê thay ọt tê bà tê thay kìa miên là tái kìa miên à rộng đáp bà lì bọc kê kìa miên chứ bà kìa miên ca được thạp như tê cho nó sạp đời xa chân chia thay nó sầm lập được ấy kìa ác miên này ai sầm lập kế này ai có ngọt được niệm chùa cổ nó sầm thay miền kìa thơ chứ ca muốn sầm lập chân chia rù xì nó chân chia thay kiếp chùa cổ bên được niệm anh nói kỳ thơ ạ chật kỳ thơ chứ hai nâng hai cái lại nâng bàn phía tê chó kê kê tha chứ bạc kê kê quán chứ bạc kê trầm tử anh nâng chứ xê là cách kê kê đào tàm nâng nè xê là cách kê kê đào tàm nâng dương dương biết xê là cách ấy sọc ngay dương mưa sọc bay tà nẹ nâng thua ca rùng chặt bọc đã khai bỏ màn sọc bay nẹ lũ tàm tìm xa mê bỏ màn phía đôi phía tê chó tình khám ai mê bỏ màn phía đôi sọc bay tạc chiếm rõ khám ai quát có khám ai lôi tầng tinh tơm xa tinh phong nhạc là đời xa ấy đời xa quát đoàn mê cầm rãi châu mà nó dương ca na dương admin cầm rãi chỗ admin cầm rãi chỗ dương admin lôi từ tinh lực là bỏ hậu bàn tinh à nó sầm khán à chắc phải tay mui nó rơi từ miên ca tìm xa rơi từ miên cầm rãi chỗ sầm lấp và chia và quát quát miên lôi nâng ca thì trong kêu sát nâng ca miên lôi tính là bỏ quát hay bỏ quát miên lôi thì từ tinh tăng à hai bông phổ anh đang dương thử đi anh đang hai để khi ông cho bằng hai nhà tỏ khí cho phải tay này mui là mũi á sầm khán á rừng tìm xa sầm khăn nè, riêng thằng nào đặt nón quạt che bị chạy cái gì, tôi đặt nón giảm mấy cái nào, sầm rắc ở bên tây nước miền ca rồi nới, bên kia bên loạn nước miền ca ở miền ca nghe thôi được chị, hay bao bên tây mai dương an thằng đặt nón, ba đặt nón bên tây hay ở miền ấy sợ, tôi bên tây chào sập ngay vốn còn đáp chân đáp ăn cơ chân tới à nè miền mua chỉ nốt tiền tôi trả nè, khang cái nào bạn chỉ chôn chân tới vì chui lôi tiền tôi chân tới do một giờ à vẫn nó đã ra ấy chân tới chui tiền tôi tới hay chui thằng nào đặt nón rồi thì nó sẽ phiền cách đó nè hai anh kia chơi tập phim cái bóng ôn cái lấy từ mới sọc cái đại bóng ôn luôn nơi am rách luôn nơi khu bờ tây nó bóng ôn luôn nơi khu bờ tây nó bóng ôn miên đây thang bóng ôn thơ ca lôi để bóng ôn do bóng phun à lôi nâng hai đại bóng ôn chui đâu nè cron đôi chỉ dương chui tay dương ắt chui trên như thế lôi nâng gì do bóng phun nét đất non nó kì do lôi nâng từ trái bị chạy cái đây kì chui từ đâu bị chia vào đó dương ắt miên phim cách từ chui đi dương dương lôi dương lôi để dương bong phun phải hai dương đấy bong phun đấy lôi dương ở hai à lấy xua mà bong đi xả này cũng vậy thời tiết nó ăn gì hả năng á đôi bong
ងនិស័យហ្នឹងធ្វើការណាអាមេរិកបងនិស័យបងពុនហាលុយបងពុនបងនិស័យយកទៅណាលុយបងពុនហ្នឹងយកទៅណាលុយបងពុនយកទៅជួយអ្នកដែលក្រីក្រជួយអ្នកដែលលំបាកជួយអ្នកមានបញ្ហាជួយធ្វើផ្លូវណាអាលុយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកដឹកនាំគេចាប់ចែងប្រមាណភាគរយទៅប្រមាណភាគរយណាហើយចុះយើងយើងមានថ្នាក់ដឹកនាំជិះចាប់ចែងអីពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋវេទនាលំបាកយើងទៅជួយហើយពេលដែលចង់បានសិលឹកឆាតយកមកសិលឹកឆាតធ្វើយុទ្ធអន្តរជាតិអត់មានធ្វើអីកើតអត់មានអីចាញ់ហើយឲ្យតែប្រជាពលរដ្ឋលំបាកប៉ុណ្ណាអានឹងមានន័យថាម៉េចអ្នកឯងធ្វើនយោបាយរដ្ឋតៃតែអីបើអ្នកឯងអត់ដឹងអីផងហ្នឹងហ៎អ្នកឯងភារកិច្ចអ្នកឯងនេះដែលគេធ្វើអ្នកឯងធ្វើនយោបាយរដ្ឋបោះឆ្នោតឲ្យដោយសារអ្នកឯងគ្រប់គ្រងអាហ្នឹងហើយគ្រប់គ្រងបច្ចេកទាំងអស់ហ្នឹងតាំងពលីតាំងទាំងអស់ហ្នឹងលុយទាំងអស់ហ្នឹងគឺអ្នកឯងចាប់ចែងមិនមែនអ្នកឯងយកលុយទៅដាក់កប៉ាល់ស្រួលទេដល់ពេលបញ្ហាអាហ្នឹងឲ្យពេលឈឺស្រែកលោកប្រជាពលរដ្ឋឲ្យជួយខ្ញុំមើលទៅសប្តាហ៍ប្រទេសយើងគឺខ្វះខាត 100% មិនថាខ្វះខាត 99 នេះ 100% សម្រាប់អ្នកក្រគឺ 100% ទៅទាំងអស់ហ្មងអត់មានកន្លែងណាមួយមើលទៅឃើញច្រឡោះថាកន្លែងនេះល្អមួយកន្លែងអត់មានអត់មានសោះគឺសូន្យ